Oro Rottila bazaro kaisa shed cum oro kirton khainani moto ekta subida ni bagwi agriculture doptor theke TTAADC ni bisingtwi 9.5 lakhs ni kaisa shed swnam khai. And elakani borok rok sinani nangnai, EM Sohel Debbarma was after this construction. Bini onek request ni pore agriculture doptor chwng 9.5 lakhs rang sanction khlaikha. And I am very happy to see this construction. Khub kaham khe khlaikha haise. Oro mic rok bo khachijak. Bhalo ekta kirton wngnai haise jara khlainai. Khub somoi short ni bisingtwi omono kaham khe complete khlaima bai. We thank everyone and I also thank je EM ni bisingtwi no omo dabi achaikha ebong mankha. Sudu omo ya, Ramchandraghat Assembly Constituency ebong TTAADC Constituency ni kwbangma jaga, Boro Moidan, Ampura, Pagla Bazar, Poddobil, protyek bazar ni unnoti ni bagwi kintu EM Sohel Debbarma ni chaitokmung tongo. And if I can remember correctly, Poddobil bazaro bo repairing, Chongkhola bazar kwtal kaisa phiyokka aro, aro bo kaisa unnoto maner toilet ni bebosta khlainani bagwi bo rang sanction tubui phaikha. Thinango teibo kaham samung wngthung, and chwng jotono elakani unnoti ni bagwi pal khlai chaitok lainai. Hambai. Puilano chini koktwma thumno hambai rwo. Tini chini o Rotila hati o, o jaga o kaisa chwng tini baja shed tei kirton mwsajaknai omo hai kaisa chwng thai mankha. Puilano chwng chini Honorable Deputy CM no belai kheno hambai ma rwo. Jephuru bono sama logi logi no bo sanction khlai chwngno omo hai kaisa chwngno sujug rimani bagwi. Aboni bagwi chwng Honorable Deputy CM no belai belai kheno chwng Ramchandraghat lukurokno hambai rwo. Tei chini TTAADC haphangno belai kheno hambai rwo, tei bubagra naikol phangwi chwng je o sujugno mankha, bubagrano belai kheno hambai rwo. Aboni bagwi chwng chini amchaini lukurok jotono chwng tini belai kheno khatung laijak, tini o jorao chwng tei omo hai sal kolokma yagulo agi chwngno oroni chini bazar committee okrarok salsa semano samani tongo. Borok agi chini ex CM no bo sankha, ex MLA no bo sankha, present MLA bo sankha, kun response maya sao. Hingke borok aphuru ang kaisa question khaima tongo, nwng bo da ao ao hinwi mang thangno hinwi borok kaisa, kaisa bongni bisas kwmajak tongo. Phiya ba tini chini Deputy CM tini o chwngno sujug rikha je bisasno ang borokno phirogwi man bagwi ang belai kheno khatung kha. Aboni bagwi belai belai kheno hambai TTAADC haphangno, chini Honorable Deputy CM no chwngno oro sujug rimani bagwi. Hambai.